Nice. Nama saya Nikalte. Ini video pertama saya di YouTube. Di YouTube saya nih, saya akan buat video pasal mukbang lah. Yang kamu nampak di sini ada 15 ketul ayam. Di sini ada timun. Oke. Ini video pertama saya dan pertama kali juga saya makan ayam goreng begini banyak. Jadi kita tengok lah kalau saya dapat bisa habiskan. Oke, sebelum makan saya minum air lah. Ya. Oke, ini yang kedua. Ini yang kedua. Ketiga. Sorry. Banyak lagi. Dapat gini saya habis. Habis. Saya letak sini jalan kan. Jam jauh pulang kalau sana.
Hmm. Eh, mungkin lepas nih kamu boleh suggest, kamu suggest ya apa yang saya mau makan. Wih, banyak lagi. Oke. Hmm. Eh, sampai di bawah aja lah. Senang sedikit mikir. Dan di sawah ada tempat ya. Bersih juga. Ada 9 lagi chicken wing. Oh ya, ini saya potong-potong. Jadi kalau begini kira ada satu lah, satu pasangan.
Boleh kan nih? Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ketul lagi dari 15. Kenyang kalau. Jadi fail akunun saya nih kan. Tapi tidak apa. Sebab ini video pertama saya juga. Mungkin video kedua saya dapat habis. Jadi kamu suggest aja apa saya perlu makan, apa yang saya mau makan, apa yang kamu mau saya makan di komen. Nanti saya try lah kan. Jadi sampai sini aja video saya. Thank you yang tengok sampai habis. Bye.